Nyob zoo, nyob zoo, hnub no koj ua tsi os? Koj ua tsi luag ntxhi? No luag ntxhi wb rov qab ua cookie. Npaj tau cov no, tseem xyaum xwb. Hnub no kuv los xyaum. Xyaum seb peb tau cov tawm los zoo cas na. Lawv cov lawv tso hauv lub hnab tab sis mas wb xuas diav daus xwb. Ib rab xwb, zoo cas ib tsam lawv ho phwj. Fem dua tus me ntxhais. Ua los zoo na. No thiab ua ib co sapin Noel thiab bonhomme de neige. Yus cov no ces zoo li me nyuam yaus yus tsis tau do ces me nyuam yaus txawm xav xav. Teem na, muab nws ua zoo no seb peb tawm los seb ho zoo li cas. Nws yus twb siv cov tab sis mas zoo li nws tsis tshua zoo ces saib cov no seb ib pliag tawm los seb ho yuav zoo li cas na. Luag ntxhi rov qab ua ib co no ntxiv thiab. Me nyuam yaus ua no thiab, hnub thiaj tsis ntev. Me ntxhais koj txhob noj cov ko ntau ntau mas. Kuv cia ho tau los li no. Tau no ho ib co twb muab noj. Tau no, cov tom no yog cov sapin tag tab sis mas nws lub dab tsi, nws lub ntawd siab siab dhau lawm, tau nws los. Zoo li no, siab siab dhau ces dawj nws los ces nws tawg tawm. Tawm na, tawm los na. No yog qhov thib ob. Qhov tag thib rau puv puv ces nws tuab tuab ces zoo li tsis tshua nyiam ces thiaj no rau tsawg me ntsis. Tawm los no, no. Tab sis tseem nyuam qhuav tawm kiag tus no tseem kub kub, ces kom txiav me ntsis tso. ib co tias twb muab noj tas. No thiaj yog cov tsaws tshuav na. Ua tau ntsej muag tsis zoo nkauj vim tias nrog me nyuam yaus ua na, nrog kuv tus me ntxhais ua ces nrog dig na. Koj puas nyiam? Nyiam, koj puas zoo siab no? Lub tseem nchuav ces peb tsis laib noj na. Cia no.